Betsi ac dwi'n 13 mlwyddyn oed, ac heddiw ni at Barc y Scarlets yn cwrdd â Tom Rogers. Hoff beth fi am y Scarlets yw siŵr o fod gweld plant bach yn rhedeg rownd, joio, gwenu clusti clust, jyst yn cael hwyl. Wel, dwi wedi bod yn fan ers o fi'n 2014, so fi'n 3-4. Ni'n treol dod i pob gyn rydyn ni'n gallu, ond mae'n hir ni'n dod yma pob wythnos. Dwi'n chwarae rygbi i'r Aberteifi, a hoff beth fi am chwarae rygbi yw yn chwarae gyda ffrindiau, jyst joio. Tom Rogers yw chwaraewr y Scarlets, mae fe'n chwarae y safle ysgellwr. Beth yw eich hoff peth yn chwarae rygbi? Chwarae gyda ffrindiau fi a ni fi am ddefnwyr. Pwy ych chi'n caru chwarae erbyn? Hoff tîm i chwarae erbyn yw siŵr o fod De Affrica, oherwydd mae'n wastad yn challenge galed. A wyt ti gyda unrhyw tips i plant sy'n eich chwarae rygbi? Chwarae mor gymaint y gallen nhw a jyst joio fe. Beth yw eich hoff atgof yn chwarae rygbi i'r Scarlets? I'r Scarlets, mynd mas i De Affrica i chwarae. Beth am Cymru? Cael fy cap gyntaf